Alors aujourd'hui, c'est cueillette des coquelicots pour réaliser du sirop. Regardez ces fleurs comme elles sont magnifiques. Ça fait mal au cœur de les cueillir. Voilà un joli panier rempli de pétales colorés. Je les mets dans de l'eau froide, j'amène à ébullition. Et dès que ça bout, je coupe le feu et je laisse infuser une nuit complète. Le lendemain, je filtre. Je remets sur le feu et j'ajoute 1,5 kg de sucre par litre d'eau. Je ramène à ébullition et je laisse bouillir 1 ou 2 minutes. Puis je coupe le feu et je verse immédiatement dans des bouteilles stérilisées.